Salut zot tou. Donk mwa se Jamie, ek zordi nou ena avek nou Cindy, Sydney e Jayesh. Ek nou la zordi pou koz enn size inportan, ek nou pou dive in biento. Me osi, se tou seki nou pe koze zordi, se a lokazion kanpagn internasional Support Don't Punish, ki dir ki nou bizin soutenir dimoun ki konsom ladrog ek pa zis pini zot. Avan ki nou rant dan sa size la, nou bizin al a la baz avan tou, ek nou bizin konpran kiete sa enn ladrog. Sydney, dapre twa, kiete sa enn ladrog? Enn zafer ki fer twa gagn nisa, ki fer twa gagn bon, koumadir. Wey, serye. Jayesh? Twa, kiete sa enn ladrog? Enn zafer ki to rode, to rod li, wey. Si to pa gagn li, to pa santi twa bien. Ale, nou pran li enn lot fason. Ki bann tip ladrog ki zot kone? Kisannla ki konsom ladrog? Ki bann dimoun ki kontan konsom ladrog? Lalkol, sigaret, lamour. Wey. Tou zafer seki an exse, li vinn ladrog. Se enn ladrog? Tou zafer seki an exse. Mo pa pou dir ladrog, mo pou dir pwazon, plito. Ok. Delo, to bwar mari boukou, to gagn water coma. Manze, to manz mari boukou, to vinn obez. Nisa, to met mari boukou, to perdi to semin. Bon, mem adrenalinn, hein, ki mo ena la, mo kontan adrenalinn, me si mo pa gagn li, mo santi lavi monotonn. Me tou ladrog pa bon. Tou zafer an exse, pa bon. Seki an exse sa, pa bon. Si to fer li balanse, li korek. Savedir ki nou pa forseman kapav dir ladrog pa bon. Wey. Pa neseserman. Wey. Wey, be kisannla ki konsom ladrog pou zot, ki bann dimoun ki involve ladan? Wow! Wey, wey, wey. Enn gran kout ros, enn gran kout ros. Ena pou twa, ena pou mwa, ena pou li, zot tou. Me savedir ki tou dimoun konsom ladrog, an vre. Tou dimoun. Me vre zafer la, Cindy, wi, non? Wi. Mo premie ladrog, premie zafer ki mo leve gramatin, mo bwar kafe. Mo premie ladrog. Aster, ladrog, ena plizier fason to pran li. Par exanp, mo pa kone si pa nou pou pas lor la, oubien mo pe galoupe, oubien mo pe al dan letan ki bizin. Ena diferan fason to pran. E, par exanp, kouma tomem to'nn dir, e tan ki to pran li dan bann kad ki bizin, to pa depas bann norm ki bizin, to ankor on the safe side, kouma dir. Me ladrog ki mo pran la isi, li parey, ofet. To konpran? Tan ki mo kav kontrol li, mo pe kav kontrol li, savedir se pa li ki kontrol mwa, se mwa ki kontrol li, e ki mo kone ki priorite mo ena, mo bann priorite, par exanp, mo travay, mo lakaz, e apre sa, li vinn dan dernie lie pou mo defoul mwa, mo kas enn stres, kouma ena dimoun, li pou kas enn stres, li pou al zwe kazino, ena li pou bwar enn ti zafer, ena, anfin, tap enn ti zafer, kouma zot dir, ena li pou fim enn zwin, ena ki pou pran divers zafer. Par exanp, mwa, mo pou pran enn ti pills, oubien, avan mo ti pe inzekte, ki ti vinn enn moman problematik pou mwa. E apre, tigit, mo'nn al lor enn tretman, e de la, dousman, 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 mo'nn, kouma dir, resi kontrol osi sa kote inzeksion la osi. Donk, sorry. Donk, kan to ti pe inzekte, ariv enn ler, li vinn problematik. Kouma to'nn desid sa ler la? Kouma to'nn kone li'nn depas limit? Limit. Wey. Be, kouma to'nn tous lefon, frer. Ki savedir tous lefon pou twa? Pou mwa, tous lefon, se kan mo trouv mwa, bon, deza, kouma nou dir, kan nou al fer vilin, nou pa fer vilin kot nou, nou al fer li lwin. Mo ti enn ker pipin, mo'nn al aterir dan Rose Hill, Port Louis. Deza, pou koumanse, parski mwa, mo mazine, mwa, mo lepok, sete 95. Sete pa kouma mintnan, aster dimoun pe bat mama pou gagn ladrog, pe bat papa. Non. E osi, kan to koz, nou koz al lwin, mo mazine, be, mwa ki kontan met sa, be, kisannla ki bizin rod sa kas la pou mo konsome? Mo fami. Mwa, mo kontan met sa, mo pou al fatig mo fami. Non, mo'nn fer de sort, mo dir twa, zame mo'nn kokin mo fami. Sof ki mo mama ti donn mwa enn sevalier, mo laz 15 an, mo'nn vann. Li donn mwa sa an kado. Pou twa, se ti enn parmi bann indikater, par exanp, kouma kan to'nn koumans vann to bann zafer, vwala, eski sa, se ti enn, vwala. Se la le debi. Me malerezman, pa ti ena okenn tretman pou bann fam dan Moris. Okenn tretman. Nou vinn lor tretman zis apre, me ki bann, apar, par exanp, vann to bann zafer, ki enn lot indikater ki... La, mo kit landrwa la. Mo kit landrwa, koumans al brit, koumans dormi lor sime, pena ler dormi, pa pe dormi, pe gagn trape, e lapolis pe fer abi avek twa, pe bat twa, pe retrap twa, pe larg twa 3 zer dimatin, an konesan ki to pou bizin al rod to kas pou to al konsome, zot trap twa par expre, 9 er diswar, larg twa 3 zer dimatin, zot kone, be 3 zer dimatin, to pou al lor sime, to pa pou gagn nanye. E lerla to pou bizin repas ankor enn lazourne. E sa, se ti le fon. E sirtou mo bann zanfan. Kot mo bann zanfan pa avek mwa. Enn kot mo mama, lot avek enn lot dimoun, e kote papa, to konpran la, lot inn fer adopte, e la, ler mo asize, mo reflesi, be, kan mo reflesi, mwa, ale, mo dir, be, pena tretman ki mo pou fer, mo pou mor ladan. Sa, se ti mwa, mo panse. Me enn zour, enn dimoun, li vinn get mwa, li dir mwa, to kone, ena enn tretman, be, sey li. Sa, nou ariv an 2008 la, hein. Depi 95, mo pe rod arete, pe vini, pe vini, pa'nn reysi. Inn swiv tou sort kalite metod ki ena, pa'nn reysi. E dimoun la dir mwa, be, nou seye, nou gete. Si sa mars, sa mars. Si pa marse, nou ava aret la mem. Mo dir li, be zanfan, kouma nou fer? Parski dan sa milie plas kot to ale la, pa ti ena akse, ziska ler pena akse pou zanfan. Li, antan ki enn travayer sosial, li pa ti gagn drwa fer sa. Me enn so fami pran sarz mo zanfan, kot mo'nn kapav ale, kan mo'nn retourne apre 21 zour, kan mo'nn get mo zanfan, koumadir mwa mo'nn tir enn, me mo zanfan osi inn tir enn. Fason koumadir la, nou, sa rankont la inn fer. Koumadir nou toulede, ti ena larm, ti ena lazwa, ti ena tou sort lemosion. Mo trouv mo ti baba nef, ofet. Se avek enn lot regar, koumadir, ki mo trouv mo ti baba. Bien, bon. Li ti ena enn kestion. Wi, ti ena enn kestion pou twa. Eski, kouma to'nn rant ladan? Eski enn zour to'nn leve, to'nn dir, "Ah, zordi mo pran ladrog"? Ah, mo explik twa. Ofet, mwa, kouma nou dir, kan nou fer enn zafer, nou bizin asime. Kan mo ti poz dimoun la lakestion, mo dir li, "Be, ki ete sa papie la, papie KitKat sa?" Li dir mwa, "Non, enn zafer sa." Mo dir, "Ki sa zafer la sa?" E ki laz to ti ena, hein? 14 an, 14 an, wi, 14 an. E mo dir li, dir mwa, li dir mwa, "To kone, sa kan mo pran sa, kan avion pase, mo trouv otes dan avion." Mo dir li, "Ase, to trouv otes dan avion?" Mo dir, "Be to kone, mo ti anvi pran li, mwa, mo ti kav trouv pilot la." Li dir mwa, "E, to kone, mo pou dir twa enn zafer. Anplas, anplas, sa pe deroule, hein. Nou a trwa kamwad." Li dir mwa, "To kone, enn zafer ki to kav pran, e to pou pran li, me les mwa to dir ki li pa enn zafer fasil pou arete, non." Mo dir li, "E ki ou kone, ou konn mwa? Mo apel Cindy, mwa. Mwa, ou konn mwa bien, mo apel Cindy. Mwa, pena nanye ki koumadir kapav kontrol mwa. Si ena, ena, si pena, korek sa." E mo kone boukou zenn dir sa. Sem piez. Eski ego sa? Li vinn osi ego, mo pou dir twa dan ki fason. Ego la, li vini dan kote lapolis. Kan lapolis koumans vey twa, koumans dir twa, "Mo pou gagn twa." Twa dan to leker, to dir to pou gagn mwa, e mo pou montre twa, mo pou fer li, to pa pou gagn mwa. Parski bann la, zot fer zot travay, zot. Wi. Pey zot pou sa. Wi. Me parfwa zot fer enn bann abi osi, to konpran? Nou kot nou, zot ti pe fer mazik, vinn enn kou pa gagne, deziem kou, mete, to konpran, lepok bien lontan la, hein, ti ena enn misie ki ti la lepok, ziska ler non la ankor dan mo latet. Anfin, petet, vwala. Pou resantre kestion deza, par rapor a lego, se sirtou, kouma dir, eski alepok, anfin, to ti ankor enn zanfan, oubien dir to ti enn adolesan 14 an, kanmem. To adolesan bito, mwa, mo ti enn bito. Pa konpran nanye ladrog, pa'nn tann nanye dan ladrog. Se sa, me to ena osi sa nosion de mwa, mo kapav. Wi, mo kapav, ou mo anvi dekouver kifer twa, to pou dir mwa ki mo pa kapav fer. Kouma dir, kifer. Wi. Sa osi li triggering souvan pou bann dimoun an zeneral ki to dir zot, to bizin pa fer sa. Ek sa kestion la, li vinn, be kifer? Kifer mo pa kav? Kifer to pe dir mwa mo pa kav? Ek sa, se sa nosion de ego osi ki anvi montre, anvi montre lagel. Vwala, mo kav fer, vwala, se sa. Ofet, mo anvi montre so lagel, e mo kav fer li, mwa, kan pa pou ena, mo pou arete. Mwa pou vinn kouma twa, mwa. Boukou dir sa, to konpran? Mwa pou vinn kouma twa, mwa. Mwa, mo pou arete. Savedir kouma lapersonn ki dir mwa, to pa pou kav arete la. To konpran? Li, li pe dir mwa sa pou mo bienfe, me mwa, mo pe dir li, mo pa pou vinn kouma twa, ki pa pou kav arete. Mwa, kan mo pa pou ena kas, be mo pa pou ale. Me si sa ler la, si ena enn dimoun, li vinn dir twa, e, pa pran li, get konsekans la. Eski to ti touzour pou pran li? La, sa to, si ti ena enn dimoun, kapav zafer la pa ti pou koumsa. Savedir prevansion zwe enn rol. Bien bon. A mo lepok pa ti ena. Wi, anfin, mwa, par exanp, mo'nn zwenn, sa se Cindy, par exanp, so lexperyans kapav, me to pa kav sir, anfet. Se sa le trik, to pa kav sir si a lepok enn dimoun ti vinn dir twa pa tous sa, kapav li ti pou fonksione pandan enn tigit letan, e kapav dan lavi to ti pou gagn lot lexperyans ki fer ki to ti pou konsome. Kouma dir, se osi set nosion la, me mo ti anvi retourn lor enn zafer ki taler la nou ti pe koze ki mari serye, se an exe, pa an exe. E seki nou, dan nou zargon, kouma dir, nou dir konsomasion problematik ek konsomasion non problematik. Setadir, to ti pe dir, Cindy, be a ki moman eski to'nn kone ki zafer la inn pe koumans derape? Ek anfet sa, li prop a diferan dimoun zot lexperyans. Ena dimoun, e pou sa, se pou sa ki nou dir se inportan de se konet. Ek nou pa touzour konn noumem, par exanp. Si sa larzan, nou ankor pe rod nou lidantite. Se sa, exakteman. E se pou sa ki mwa, mo pa forseman dakor lor lefe ki, be si a lepok kapav enn dimoun ti pou vinn dir twa li pa bon, eski to ti pou touzour fer li? Parski zisteman, kan enn adolesan, enn zenn pe kirye, pe koumans rod bann lexperyans. Li pou rod montre lot lasi so lagel. Wi, kouma dir, li pou vinn diferan ek nou pa kav sir de bann konsekans. Nou pa pe dir prevansion pa marse, hein, bien sir ki li ena so linportans, me se pa sa le focus de dir non a ladrog, kouma nou dir. Parski sa, se bann zafer ki montre nou depi 75 an, fer sa dan Lamerik, li pa marse. Me si nou aprann konn noumem, si nou aprann navig lavi par rapor a bann challenge ki nou pe fer fas, wi, sa kav fer enn diferans ant enn konsomasion problematik ek non problematik. Parski ankor enn, sorry, mo koup twa. Non, vas-y, vas-y. Mo fini avan mo bliye, avan mo fer Cindy enn tigit. Tchambo, adiksion, avan to koumans to trin la, adiksion, li se enn sinptom, li pa the root cause, kouma dir, se pa sa larasinn. Rasinn la, dapre mwa, se enn, kouma to dir, li pa konn limem, me adiksion la, li vini kan to debalanse. Me si to kone, get sa, mo plant enn pie koko, mo pa pou gagn prinn lor la. To konpran? Me koko la, kone ki li bizin fer li. Me dimoun si parey. Me kouma zot rod zot semin, zot bizin seye pou kone, me zot bizin ena enn clear path. Get bann dimoun ki, ale, lexanp. To anvi vinn enn, pa kone mwa, enn veteriner. To trouv sa fasinan, to kontan zanimo, to kontan veteriner. Premie step, ki ete? Swa to pou al aprann, me to pou antour twa ek bann dimoun ki kontan zanimo avan. To konpran? To pou rod fer to lanvironnman vinn dapre seki twa to anvi vini. Be enn swa, hein. Swa mo frekant dimoun ki kontan lisien, kontan zanimo, swa li lekontrer. Atann, atann, mintnan mo poz twa enn kestion, hein. Mwa, enn kestion pou twa. Me la, si mo al dapre to prinsip la, savedir seki to pe dir mwa, tou dimoun ki travay ek dimoun ki konsom ladrog, be enn zour zot pou rant dan konsomasion de drog? Zot deza pe konsome? Non, pa forseman. Pa forseman. Wi. Reformil kestion la. Lanvironnman. Kan on parle de lanvironnman la, wi, savedir lanvironnman de personn ki travay ek bann dimoun ki konsome. Wi. Eski demin sa bann dimoun ki travay avek sa bann dimoun ki konsome la, eski zot osi zot pou ena enn tandans de, zot pou ena enn problem de konsomasion? Mo panse non, parski bann la, zot inn ale dan lintansion ede zot. Lintansion ede ek lintansion konsome, mo pa krwar li parey. Be, ena dimoun dir, "Don't get high on your own supply." Me si bann fini met dan latet, "Ey, sa, li pa atir mwa," li fini dir non boner. Zame, parski li nepli, di moman to nepli ena tantasion ek enn zafer. Mo panse korek, get, bizin enn zafer la, hein, sa ena serye net la. Mo bizin al an angle avan, parski mo aprann li an angle, lerla mo tradwir li pou twa. Pa kas latet, mo fer twa konpran li. Enn dialog ki mwa ek mo bann kouzin nou dir. The only, mo dir pou zot avan, la, mo dir pou li. The only thing we, pou zot ti parey. Bon, ok, garde la, hein, sa ena for. The only thing we really want is not wanting that want anymore. Samem tou. Sel zafer ki nou vreman anvi, se aret gagn sa lanvi la. Lexanp, mo fin, mo vreman fin la, hein. Mo anvi manz enn minn bwi. Mo gagn lanvi manz enn minn bwi. Kouma sa fini, mo ale, mo manz mo minn bwi. Mo korek mwa. Mo ti pe mari anvi enn minn bwi, mo sorti, mo al. To ti pe anvi enn minn bwi, to pa ti pe fin minn bwi. To pa ti pe fin. Non, me fin zafer spesifik la. Ah, ok. Mo pe anvi enn minn bwi. Lanvi. Mo ale, mo satisfer lanvi la, fini. Lerla mo gagn lot lanvi. Bwar enn panakon. Me lavi plin ar lanvi li, me zis to bizin konn dir non a bann zafer ki to pa anvi, pou ki to kapav dir wi a bann zafer ki to anvi. Si li pa dan balans, la li pou vinn enn problem pou limem avan. Wi. Deziem, so fami. Wi. Trwaziem, sosiete an zeneral. E tou sa trwa la, enn sel kout. Di moman to'nn debalanse, mwa le bi, sinpleman, se zis fer enn dimoun kone ki li anvi avan. Zot tou bann zanfan la. Zot tou zanfan la, zis nou grandi enn tigit. To konpran? Pe travay, me li still enn zanfan. Mo demann enn zanfan 3 an, ki to anvi beta? Ki li pou dir mwa? Mo anvi manz sa, mo anvi manz sa. Eski to pou donn li tou? Me ti enn zafer to ti dir o debi la, se zanr, twa to pe anvi fer dimoun kone ki zot anvi. Me mo pa krwar li osi sinp ki sa, anfet, parski ena dimoun, zot pa kone ki zot anvi, parski zot larealite telman, pou zot, se enn miray devan zot, zot trouv zis sa miray la, anfet. Li pa osi sinp ki mo trouv sa, anfet. Lavi sinp, nou ki konplik li. Nou ki konplik li. Kouma nou konplik li? Tou sa bann sistem ki deza ena la. Bon, get sa, mo pena nanye kont gouvernman, sistem ledikasion. Gouvernman, li ni to kamarad, li ni to lennmi. Li, li la pou fer sistem roule, li. Ok? Nou form parti sistem la. Zot dakor ziska la pou linstan? Rules are made to be broken. Mo konpran. Me to bizin aksepte sorti dan sa kare la, li pa fasil ditou, hein. Sa bout la, mo dakor ar twa, li pa fasil. Parski to pou al kont tou zafer seki dimoun inn dir twa la. To trouv? Mo'nn sey li, mo mari kontan, mo pe resi trase gras a, bon. Me fode to fer bann zafer ki to pa abitie fer, pou ki to gagn bann zafer ki to pa abitie gagne. La to kone dan ki to bon. Si twa to pa pe sir, al sey diferan zafer. Dimoun pou dir twa dan ki to bon. Parski seki fasil pou twa, li kapav difisil pou enn lot dimoun. Koze devan kamera, pa zot tou ki kapav. Sa boug la kapav. To konpran? Sipa explik enn zafer a bann dimoun. Kapav mo pa bon dan explike. Me li, li bon dan explike. Zot tou ena enn kalite, zot bizin rod li. Se sir ki, anfin, tou seki to pe dir, li extrememan valid e mo dakor ek twa. Enn me ladan la. Wi, bien sir, to kone. Ale, me, large. Tro sinplifie. Wi, me osi, mo dakor ek Sydney dan, zot pe rod bann solision konplike, zot, ofet, non, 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 non. Se pa, mo konpran ki solision la sinp, me anfet, nou tou, nou tou dan lasosiete, nou ena diferan tip privilez. To dakor ek mwa? To dakor ki fason nou grandi, ena dimoun ki grandi dan enn klas sosial partikilie, ek enn lot dimoun dan enn lot klas sosial. Zot ena enn lavans, ofet. Wi. Zot ena enn lavans. Exakteman, se exakteman sa. Ena sa gap la ki existe e touletan pou ena. Tou dimoun e touletan pou ena. Touletan pou ena. Donk, savedir ki resours ki nou pou done enn dimoun an partikilie pou kone ki li anvi, li pa pou parey depandan so stati dan lasosiete, depandan kas ar ki li'nn grandi, depandan loportinite ki li kapav gagne. Ale, nou pran, ale, twa, toultan to dir, ah, lanatir li gratis, koumadir, ek nou kapav... Wi, se sir. Me, koumadir, an zeneral, lanatir li gratis, li aksesib. Me si to pran enn dimoun ki viv lor sime, ki tousel, ki pena ankadreman ki bizin, toulezour bizin trase pou rod enn manze, toulezour bizin trase pou li pa fatienn, donk li bizin kasienn toulezour. Li difisil pou to dir li trase, to pou resi twa. To konpran? Sorti dan sa kad la, to pou resi twa. E mem, mo gagn linpresion si li anvi seye si, pou ena dimoun otour li, eh, to koumsa, to isi, to laba, to... Loportinite osi pa pou parey pou li, parey kouma enn lot dimoun ki dan enn lot sitiasion. To konpran ki mo pe dir twa? Donk, nou koz inpe bann dimoun, ki bann konsomasion, tip konsomasion existe, et cetera. Me enn zafer ki mwa, mo ti anvi nou koze, ki inportan osi, sa bann dernie tan la, nou trouv mari boukou dimoun filme bann video ki bann lor TikTok, nou trouv bann dimoun inn soule, bann la aterir lor rezo sosio, et cetera. Ki zot panse lor la? Sydney, to ena kanmem boukou dimoun ki swiv twa. Anfin, mo panse avek to travay, to pas boukou letan lor rezo sosio, et cetera. Eski to'nn tom lor sa bann video la? Ki to resanti kan to trouv sa? Ki bann zafer ki remonte? Mo definitivman tom lor sa bann video la, me mo gagn linpresion ki sete plis, sete pa fe dan loptik pou ed zot, pou gete, pa nou kapav fer kiksoz pou zot, me sete plis dan loptik, eh, gete, gete ki pe deroule, pa pe fer nanye, sete plis shame, plis ki ot soz, e to trouve dan komanter, dimoun pe riy zot, dimoun pe zour zot, dimoun, kouma dir, zot pena okenn, pa pe fer pou ed dimoun la, se plis pou shame zot, anfet. Wi, parski anfet, mwa, mo trouve souvan, kan nou gagn konversasion avek dimoun, zot dir kouma, wi, be sa, nou fer sa pou montre dan ki leta bann dimoun ete dan Moris, ki pe arive, pou ki, kouma dir, an gro, pou met lalimier lor lasitiasion, kouma dir, ki zot panse lor la? Pa bizin lalimier, to sort deor, to pou trouve, to pa bizin met lalimier, anfet. Apre, li form parti d'enn pli gro problem ki, se inpe enn sort de, pou mwa, se inpe perver, parski dimoun met tou zafer online, anfet. Se enn, kouma, zot tou kiksoz, zot met li online, zot pa forseman ena reflex ed dimoun la, anfin, pa tou dimoun, ena dimoun ki ede, me reflex dimoun, se plis met online pou get komanter, pou gagn like, pou gagn, et cetera. Wi. Ek osi, mo trouve, mwa, li met boukou, se enn sansasionalizasion osi. Parski, kouma dir, souvan bann dimoun ki nou trouve dan sa bann sitiasion la, parfwa zot ena bann konsomasion problematik, me nou mem pa realize, anfet, ena bann letid ki sorti sa bann dernie lane la, ki montre nou, anfet, bann dimoun ki ena konsomasion problematik, donk ki ena enn depandans, li zis 20 % de bann dimoun ki konsome an zeneral. Setadir 80 % dimoun ki konsome pa forseman ena konsomasion problematik, kouma nou dir. Ki zot panse lor la? Eski zot dakor? Eski... Ena de zafer, ena enn zafer ki apel ladrog de ris, ek lot la. Lot la, nou kone ki de, sa mem to trouve lor, me nou kone, get sa, nou pa fer ipokrizi. Boukou dimoun met ni sa. Ok, depan ki ni sa. Me kouma dir, ladrog de ris la, nou kone ki de, mo pa anvi tro. Non, to kapav mansionn ladrog. Ah, ena kokainn, ena ekstazi, ena LSD, tou sa la, li koute. To konpran? Bon, pa dir mwa kouma mo konn sa, nou kone. Nou, YouTube, YouTube. Me wi, sa to kone, mem kan to pran, bon, enn dimoun dir mwa, hein. Kan to konsom li, parey kouma taler to'nn koz lor pilil, to kone ki ena enn lafin pou li. To pa pou rerod li. To konpran? Bon, depan dimoun, me to pa pou rod li dosito. Me lot la, mo pena enn veki, lot la, me mo pa trouv li atiran, premie zafer, mo pa kone ki, to trouv zis pa bon, anfet. Mo panse li vinn lor laksesibilite, petet ki sa se pli aksesib, anfet. Petet se mwin ser, enn zafer koumsa. Mwa, mo trouv li de kote, anfet. Enn, so aksesibilite, ek deziem, kan mo get bann video la, mwa, mo trouv osi enn fason de, kouma to explike, koz ego. Wi, li revinn lor la, la. Sa osi, si nou pa get, si nou pa pran sa kont. Nou pe mazine, nou pe fer enn buzz, nou pe met sa video la. Eski nou pa mazinn sa zenes ki pe get sa? Li dir, "E be, dimoun la, li pa konn fime, li, mwa, mo kapav montre li, mo kapav fime, mwa, mo pa pou vinn koumsa." Me la, sa kalite mantalite la, seki nou bizin pran an kont, hein. Nek panik balans tou zafer, dan plas nou pran enn portab, nou pe filme. E telefonn 114, kitfwa boug la kapav fer enn overdoz, ki nou pa pe kone, li pe kime, nou, nou pe vid delo lor li, kot li kapav, li, olie nou ed li, nou pe pli touy li, ofet. Petet ki enn perspektiv osi, petet se zot fason dede, parski kouma ena dimoun ki konn kikenn dan ladiksion, so gran zafer, se dir li, "Be, arete, arete, ale, arete." Petet ki se sa fason la, se zot fason dir sa dimoun la, "Be, arete, to pe fer vilin, anfet." Wi, zot pa shame zot, wi. Wi, mo dakor, mo dakor, parski zot pa kone kouma pou al ed li. Exakteman. Kav, nou pe koz sansasyonalis, li fasil vinn viral zordi. Viralite, li mari vit. Me kav dan so latet, to filme, to mete, dimoun la so fami pou trouve, e li pou al dir li, "E gete ki vilin to pe fer, pa fer sa," parski dimoun ki'nn met ni sa lasi la. Li si li ena accountability la. Ale, to'nn bien bon, to'nn pa tous kav pran zafer, mo pa kone, dan kwin. Mo pa pe zize, mo pa pe nanye. Anfin, tigit zize, wi. Me to ti kapav fer li enn lot plas kot dimoun pa pou filme twa. Kot to kone to pou vinn koumsa la, me pa an piblik. Non, tou, li enn swa. Mo revinn lor sa zafer wi, non la. To ti kapav dir wi, to ti kapav dir non. Li sa osi, li vinn lor fason de pran, wi, petet, anfet, pena linformasion. Parski eski kan to panse, be, ena kiksoz to pa pou fer devan to fami? Wi, normal. Sa mem. Normal. Wi. Pandan, anfin, boukou dimoun, par exanp, ziska zordi, mem zot adilt, zot pa rod alim enn sigaret devan zot paran. Sa, se le respe. Wi, respe, me osi shame. Shame. Koumadir, to gagn onte osi, parski to kone to pou gagn sa dialog, man, to pa kone, li pa bon pou twa, to pa kone. Se mem pa enn dialog, defwa, se enn regar, anfet. Wi, wi, exakteman. Zis enn regar. E sa zafer regar la, mari inportan, e li menn nou a, anfet, mo ti pe koz nou kanpagn Support Don't Punish, ek enn nou bann tagline dan nou kanpagn, se to'nn get li, me eski to'nn trouv li? Donk, sa dimoun ki nou pe filme, sa bann dimoun ki konsom ladrog, nou'nn get li nou, me eski nou'nn trouve ki ena deryer sa dimoun la, ki li pe porte, ki li pe viv? Nou pa forseman trouv sa. Nou zis get li dan sa perspektiv, be li pa bon seki to pe fer, ek nou met sa regar la de fer dimoun la gagn onte. Ek anfet, sa mem ki fer sa dimoun la res dan enn sik. Koumadir, pli to onte, to pa pou rod dir dimoun ki to ena enn problem, pli to mem inn soule, koumadir, lor rezo sosio, to ti dir, be li bet mwa ale, man, mo fini vinn viral, kot sa mo pou gagn loportinite, kot sa mo pou gagn lasans. Ek to res dan sa loop la, to konpran, ek li vinn difisil pou dimoun pou sorti ladan. Ena boukou dimoun ki pa konpran ladiksion osi, petet ki zot pa kone kouma pou abord sa, zot trouve, be sa dimoun la pe droge, be li'nn fer swa pou li droge, anfet. Si mo ale, mo al abord li, mo dir, ah, mo pe trap sela, me mo pe dir, alor ki li, li'nn fer sa swa la, donk. Wi. Parski mwa, mo trouv adiksion, se lekontrer, mo pa krwar se azin, hein. Adiksion, mo panse, se lekontrer, se enn mank de koneksion anver twamem. Parski dimoun, e droge la enn mo mari for, hein. Wi, zisteman, nou bizin vinn lor la. Met, wa kone mwa, hein. Vreman, se pa pou shame, hein. Dir mwa, dir mwa, dir mwa. Anfin, nou dir. Bon, se interesan, vi ki nou bann dimoun online, bon, si kouma mo osi mo enn droge, parski, wi, mo kontan bwar dite, ena kafe. Se sa, kouma nou kalifie sa mo droge la, anfet, ena telman kiksoz negatif ki asosie ar sa mo la, ki... Non, sanz mo la. Wi. Mem toxicomane. Wi. Wi, sa, si. Me sa, mwa, mo tann toxicomane, mo per, mwa. Wi. Tank mo pa bwar kafe. Mwa, mo pa bwar kafe, mwa, mo fat ni sa montagn. Ah, be, mo ena ni sa montagn. Mo marse, dimoun dir, "Wi, pa lor montagn zordi, frer, 24 lor 24, mo lor montagn." Mo ena fami anba. Mo al laba pou kas enn yenn, hein. Pou kas enn yenn. Ler mo revini, to konpran, mo fini gagn what I really want. Mo fini gagn li, mo fini gagn mo doz. Mo vinn anba, mo partaz mo la, zot tou, to konpran. Me adiksion, se lekontrer, se pa azin, se zis kone ki to anvi. Se sa. Anfet, se mari serye seki to pe dir, parski, par exanp, kot nou travay dan tou seki nou apel harm reduction. Donk, nou pa, anfet, se harm reduction, seki nou dir, se ki premie zafer zot fer kan zot rant dan enn loto, par exanp? Loto, mo ferm laport. Apre? Sintir. Sintir. Apre? Alime. Bon, la, nou dan Ridara la, hein. Kan to fer oto-ekol, premie zafer. Wi, premie zafer, sa mem, to get li. Non, me si enn loto, to pa abitie kondir. To gete si sez la aziste ar twa, blablabla. Ek an gro, nou, seki nou dir, se ki, oke, ena aksidan touletan. Se pa pou otan ki dimoun aret roul loto. To dir zot, pa mont lor motosiklet, tou dimoun mor lor motosiklet, se pa ki ete enn ta dimoun mor lor la, aret monte. To aprann enn dimoun sa. Donk, eski zot dakor, par exanp, ki ladrog, li pou touzour existe ek nou pa kapav eradik li? Li pou zis sanz form. Se sa, exakteman. Touletan, li pou sanze, dan bann pli, la, zordi, se simik ki nou plis met lanfaz lor la. Dan kelke zane, nou pou retrouv enn lot tip ladrog osi emerze. Touletan, li pou emerze parski tou dimoun kontan met li sa. Tou dimoun rod gagn bon dan enn fason, dan enn lot. Me osi, atann, mo perdi. Ale, to'nn perdi. Nou ne pou met nisa. Aster, si to definision nisa, se enn lot zafer. Get, ena dimoun dir, "E, mo gagn nisa kan mo travay. Mo gagn nisa kan mo ed dimoun. Mo gagn nisa kan mo manz minn bwi. Mo gagn nisa, nisa, nisa." Me partou ena nisa. Me choose your nisa. To konpran? Pa les li. Ena dimoun servi, pran bann nisa enpe pli high, parski zot servi sa kouma enn form de escapism. Exact. Wi, mo trouv sa mari serye seki to ti pe dir, par exanp, ki lopoze depandans, adiksion, kouma dir, li pa labstinans, anfet. Li pa, nou pa kapav, antan ki et imin, touzour, ena dimoun ki kapav fer li, ena dimoun ki kapav res azin, parey kouma Lamerik, bann 12 step program, kot dir twa, pa tous nanye, parski si to tous enn, to pou al lak pou tou. Kouma zot fer sa? E se pa, se sa, souvan se pou bann sertin dimoun, li difisil, ek se pou sa, par exanp, ki harm reduction existe. Donk, nou dir, lopoze de ladiksion, li pa labstinans, se koneksion. Exakteman, se koneksion ek tomem, koneksion ek to prosin, koneksion avek bann zafer ki otour de twa. Natir. Pou twa, se lanatir, par exanp. Pou mwa, li kapav ek sipor ki mo ena otour de mwa, koneksion ki mo ena ek dimoun ki inportan. Ek se sa le trik, se ki kan nou anvi ed enn dimoun ki ena enn depandans e ki anvi enn koudme, se pa forseman labstinans touletan ki pou ed li, se enn zepol, enn lame, ou to ed li konpran limem. Donk sa se enn, wi. Me panse dimoun souvan konfonn sa avek ankouraze, anfet. Wi, se sa. E se pou sa ki sa kanpagn la extrememan inportan. Kan nou koz support, don't punish, kanpagn la ki li dir, se ki, donk nou koz sa zafer video, blablabla, e fer dimoun gagn onte, se sa nosion de pini dimoun la, anfet. Ena boukou dimoun ki dan sa lespri ki nou bizin pini dimoun, nou bizin ferm zot, met zot lor lil plat, ki tou sa bann dimoun la tousel lor enn lil, zot pou tir enn kouma. Donk, ena boukou sa perspektiv la. Me anfet, tou bann letid montre nou ki kan nou res dan sa mantalite la, be anfet, nou anpir problem la. E support, don't punish, se sa mem ki nou dir, dimoun bizin soutien, dimoun bizin koneksion, dimoun bizin koneksion ek zot mem, ek zot pa bizin pinision. Nou dir support. Me si enn dimoun pa anvi et ede, to pe avoy lame la, me li dir twa, non, li pe avoye li, selman li, to konpran? Si enn dimoun pa anvi et ede. Parski la, mo panse zot pa dir sa dimoun ki anvi led. Non, sa depan. Depan. Savedir, ena ki pa, ena ki dir, "E, mo bon la, ki mo pa fatig mwa. Ki mo pa fatig mwa rinte, mo pe gagn tou la, me fini." La ki ete. Eski nou rant ladan oubien nou les? Nou bizin respekte dimoun la, premie zafer, parski enn imin, mwa pou mwa, hein, enn imin, mo pa kapav fors li, mo respekte li. Me mo explik li. Mem si to kone li pe al dan enn trou la. Me mo explik li, vwala, mo revinn la, mo explik li, toutan mo fini explik li bann konsekans, bann zafer ki ena, ki pena, e si li pe mintenir mem, be la mo dir, to kone, nou ena materyel prop, nou ena sa, ki malgre, parski lalwa iniversel dir nou, drwa iniversel dir nou, tou dimoun ena drwa lasante. Pe inport si dimoun la, li pran ninport ki zafer, li gagn drwa ena lasante. E kouma mo dir, souvan mo dir sa, dan plas nou aste, nou pe, ena boukou dimoun dir, "Wi, cost effective, cost, cost, cost." Me dan plas, mie vo la, aktielman, nou aste 100 sereng pou 200 roupi, ki apre nou bizin al aste medikaman pou epatit, pou HIV, ki kout 50 000 roupi. Dan ki to prefer investi twa? Dan anfin, le gouvernman. Se dan sa 5 roupi ou 50 roupi, 500 roupi la, ou 50 000 roupi ki pou vini apre, ki pou bizin la. E sirtou pou bizin li. Me osi, to kone, sa nosion, dimoun pa anvi led, ena dimoun ki pa ankor pre, anfet. Kouma dir, samem sa zafer, we, be to ti pe dir, fer fami kone, parski to pou al dir dimoun la, we, be arete, et cetera. Be li ramenn nou a kifer dimoun konsome. Ena diferan rezon ki fer. Non, non, se kifer dimoun konsome, ena diferan rezon. Ek nou, kouma nou apros sa sitiasion la, se anfet, kan nou zwenn ek enn dimoun, nou demann li, "Ok, ki to anvi la?" Ena boukou dimoun pa kone, me mari boukou dimoun anvi arete. Bon, se enn faz, sa. Bon, we, defwa li enn faz, ek defwa to ena dimoun ki pou konsome de fason problematik, kouma Cindy ti pe dir, li so lexperyans sete sa, ek apre, avek letan, li'nn diminie, li'nn ariv kot li pa. Mo trouv li enn faz. Ale, nou revinn lor mo lexanp. Mo panse li plis enn journey, kouma dir. Mwa, mo konn dimoun ki koumans depi lopiom, ki ankor vivan zordi e ena 79 an. Ankor konsome. Mwa, mo pa kone si mo pou trouv sa la, la. Li ankor konsome. Selman, balanse. E wi, li konsom ziska li gagn so ti kas, lerla. Ale, we, be parey, mo krwar zot enn faz, parski la, kapav bann la dan enn faz pa anvi led. To ou tar, to rant dan enn lot faz, parski lavi enn sik sa. Parey kouma to dir journey, mari top. Be, diferan faz, ale, mo marmit bwi, enn mwa dafile ariv enn ler, mo dir, plin marmit bwi, me, we, to pou sote, swa to pou rod enn zafer pli bon, swa to pou rod inpe, ena zis sa de swa la, swa wi, swa non, swa marmit bwi, swa diri fri, pa kone, man. Swa res mete, swa arete, swa mete, swa kontrole, swa li enn lot, to konpran? Ki to ti pe dir? Mo panse ena dimoun zot anvi led, apre zot sirkonstans sanze, zot nepli anvi led, zot retom ladan, li vinn koumsa. Se sa, e ena, kouma to ti pe dir, sa journey la, boukou dimoun pas ladan. Me osi, se inportan ki nou konpran ki kan enn dimoun dir twa koumsa, non, mwa, mo pa anvi led pou X, Y, Z rezon. Me kanpagn Support Don't Punish, li osi mansionn ki, anfet, mem si enn dimoun pa ankor pare ou ki li dir twa non, ek se so swa, ek nou bizin respekte, ek li konpran konsekans ki sa pe ena, et cetera, se so swa. Me selman, twa, kouma to ankadre sa dimoun la, parski sa ve pa dir ki dimoun la merit lamor ou ki li merit gagn maladi. Biensir, li pou ena, to donn li tou linformasion, et cetera, to dir li, get sa, mo la, mo konpran ki se to swa an se moman, ayla ki konsekans ena, kouma, kan to bizin led, nou la mem. Ayla ki nou kapav provide pou twa, ayla ki lopsion to ena, ena diferan sime ki to kapav pran, to ena to swa osi ladan, ek twa to dir nou kan to pare. Ena enn dialog mo kouzin ti dir mwa. Wi, nou aprann boukou ar mo kouzin. Li mari aplike la, la. Enn zafer dir choose your poison, sipa ki. Me si bann la mem, si bann izaze pa anvi mem led, nou pe koz ankadreman. Ti zistwar. Seki mo kouzin ti dir mwa, ena enn piti dan lekol, li enn bito li. Bito net, mo pe dir twa, deryer latab, lot, lot. Selman piti la, li gagn touletan A. A partou. Lor porte vinn lorea. Li bito, me li pe fer enn bon zafer. Lekol la pa tir li. Li dir, ale, bien bon, dezot, me gagn lorea, res dan lekol la. Savedir, mo la se li iranplasab. Ena lezot zelev, me sannla, li pe gagn so A, li pe fer so lekol gagn valer, savedir li enn good citizen, sipozeman. To konpran? Si li pe konn balans sa, ou kapav enn bito, to kapav pe fer. Me par kont, si li ti zis bito, lontan bann la pa fout li deor la. Savedir, to pe met ni sa, bien bon, me fer enn ti par dan sosiete la. Si pa, bon, mo kone li pa fasil, pli fasil pou dir ki fer, me di moman, first you learn, then you earn, then you return. Bien bon, me de lot kote la, si to enn valuable member of society. Bon, valuable, li depan dimoun, hein. You are not your salary, me dimoman to pe ed enn dimoun, fer seki to le, twa. Me dimoman to pe balans sa zafer la, parski kan to met ni sa, to pe get pou twa la, which is good, me kan to tro get pou twa, ego, donn dimoun enn tigit. Donk, si to enn izaze, sa ankadreman nou pe dir la, la, bon, mo pa expect gouvernman pou met lame ladan, sepa ki, deza ena ase problem. Aret dir gouvernman, sa, sepa ki, li la, mo redir twa, gouvernman, pa nou kamarad, ni nou lennmi. Li la pou fer so sistem roule. Si to anvi kre lot sistem, koumans li, get nou, nou dir, we, be, nou pe filme, nou pe mete, olie ed li, be, twa ki to pe fer pou ed li? To pe koz enn ta, twa ki to pe fer pou ed li? Ale, donn li, sepa, mo pa kone. Mo pa kone kouma abord sa. Me, la, li la, dimoman to pe fer to par dan sosiete, me sosiete pou les twa fer to bann zafer, selman dan kwin. Pa fatig nou, nou pa fatig twa, sakenn fer so par. Pena gro par, ti par, tou dimoun fer. Tou dimoun ena so par, mem enn ti, ale, enn zafer, mo fini lor la, la, hein. Zoli net sa. Si tou dimoun ti pou travay dan biro, kouma nou bann paran dir. Me, kisa ti pou plant bann zafer pou nou manze? Kisannla? Se zis kas ki'nn departaz nou, me si to met kas de kote, tou dimoun parey la. To konpran? Me la, nou pou al tackle enn lot zafer ki pa dan nou lame, nou prefer stick to what we know. Ay la. Zis pou nou revinn, kan nou ti pe koz soutenir, pa pinir, support, don't punish, sa kanpagn la, li dir nou koumsa, be, anfet, nou bizin pa kriminaliz dimoun ki servi ladrog. Donk, savedir ki enn dimoun ki servi ladrog, so plas pa dan prizon. Si li pa kokin, silvouple. Wi, non, non, nou pe dir, kan enn dimoun pe konsom ladrog, to trap enn dimoun ek enn ti konsomater, enn dimoun ki ena, pou li mem, kouma dir, we, enn bili gandia, enn doz eroin, enn poke timik, pe inport, eski sa dimoun la so plas dan prizon? Get sa, si li pa'nn fer ditor personn, si li pa'nn kokin, si li pa'nn touye, si li pa'nn blese, si li pa'nn Non, la, nou pe koz posesion ou so konsomasion. We, ale, ou ena, ale, bien, forse lapolis pou dir, be, kot to gagn sa, lot, lot, ena bann ti zafer pou deroule, mwa rant ladan. Me, dimoman to pa'nn Zis konsome. Ale, non, si to zis konsom to zafer, to trankil dan to kwin, personn pa deranz twa, be, fine, do what you want. Me, si to pe give back dan serten fason, top. Me si to pe koumans bles dimoun, la, li vinn enn problem. Oh, bien sir. La, mo dir twa, we, be fou andan. Sorry. We, bien sir. Me Mo pa krwar se enn kriminel, mo panse se plis enn viktim, anfet, de lasosiete, an vre. Swa li fer so zefor, swa lankadreman, kouma nou dir, get sa, nou pou donn twa enn ti boulo, koumans ar tipti, nou pou donn twa to kas, seki to fer kas sa, mo pa kone. Me to fer to par la, to valuable. Apre, ankor enn fwa, enn kestion de volonte osi. Kouma nou pe dir, willpower, dimoun ena li. Me nou bizin get osi dimoun la, so priorite. Ena dimoun ki travay gramatin pou manz tanto, e li ena enn. Alor, li ena enn, li pena manze, li pena lakaz pou li reste, e nou pe dir li, li bizin ed lasosiete, kouma dir, kontribie dan lasosiete, li isi la. Kouma li fer sa la? Me petet, par exanp, nou vinn lor to, enpe to zistwar, petet, par exanp, volonte, to ti ena volonte. We, mo ti ena volonte, me tousala ti fer ki mo pa, mwa, mo kav lager zis pou fer tann mo lavwa pou bann inzistis ki nou pe pase. Se sa, sa Cindy. Me lezot, ena pe gagn traka, be, e la, mo ena 200 roupi, be si mo tir 10 roupi ladan, mo aste enn manze, be mo pa pou gagn mo kasienn. Aya. To konpran la? Be ki mo fer la? Aster, mo fam li, e si ena so fam, si ena so zanfan, e be si mo pran kas la, mo aste dile mo zanfan, aster la, mo kasienn, mo bizin real trase. E la, li vinn, swa mo kasienn, apre mo real trase pou dile mo zanfan. Me sa nosion volonte la, boukou dimoun dir koumsa, we, be volonte, si to ena volonte, to kapav fer tou. To konpran? E mo panse, li ase idealis ki, kan nou pe dir sa, parski ena dimoun ena volonte la, me soutien la pa la. Ena dimoun ena volonte, li vinn get twa gramatin, li vinn get twa dan biro, tape, Cindy, we, zordi mo'nn deside pou mo al lor tretman. Nou ena sa. Enn zafer lor volonte, volonte li bien bon. Li kav vinn depi twa, kouma li kav vinn depi andeor osi. Volonte li korek li, me si mo ena enn volonte pou fer ditor, mo volonte for net la. Mo panse volonte dan enn bon direksion, ase bon ki ete sa, wi. Volonte dan enn bon direksion, seki sosiete agree, mo panse sa ki pli inportan. Get sa, kav ena gro divan bien bon, mo pe bouze, me si mo bouz dan move direksion. To bizin adjust to sail avan, to konpran, to lavwal, dres to lavwal, al dan bon direksion. Me dia, mo explik twa enn zafer, dia. Mo explik twa. E parfwa, dia mo non. Wi, mo explik twa enn zafer. Ena dimoun, par exanp, nou pe dir li dres partou, dres tou zafer, me si li pa pe gagn sa soutien ki li pe bizin la, li ena volonte la, volonte la, li la. Me sa, mo explik twa, volonte la, li la zordi la, hein. Li pe tini so malad, li pe tini so fatern, li pe tini tou li. Li pe tini sa craving la, la. Korek, mo'nn pran twa, mo'nn met twa anba, gro siklonn pe bate, twa to pe mari anvi al mont montagn, twa. Selman mari gro siklonn pe dir twa, lapli toransiel, siklonn pa pou gagn fer tousala la. Bizin res anba. Wi, wi. Tank pena zekler, ale. Mo ena enn limit, mo ena enn limit. Ale. Lapli nou'nn ale, siklonn nou'nn ale, pa fer sa zot, hein. Ale, zekler. Si ena zekler, mo top. Savedir to kone sa, se to limit a twa. Mo konn mo limit. Aster, ena zekler. Letan to bizin res anba mem la, twa. Korek? Me sa dimoun la, li pou li, zordi li'nn res la, an mank. Frer, demin li, sa douler ki li'nn gagne zordi la, demin li pa pou kapav, taler mem, tanto mem, li pa pou kapav tini sa douler la, la, li. La, se bann teknikalite ki, malerezman, pa gagn rant ladan, parski premie zafer nou pou dir, ti so swa, lot, lot. Mwa, mo anvi ankadre. Ankadre la, bien bon, sa pe arive, to pe anvi kasienn. Mwa, sel zafer mo ti kapav, ale, mo adres direkteman a bann izaze, slash droge, slash toksikomann, ninport kisannla la, hein. Dimoun, dimoun. Dimoun. Sa se tit. Ninport ki dimoun. Non, me plis pou bann la. Mo papa ti dir mwa enn dialog. Dir mwa, garson, ofet, mo ti fel mo lower. Mo ti fel mo lower. Mo papa gagn mwa tousel dan loto. Sa, ti dir, gagn per la. Li dir mwa, get sa. Fer seki to anvi dan to lavi, me vinn sitan bon dan seki to fer, se pa twa ki pou al rod travay, me se travay ki pou vinn rod twa. Li sinp, li paret sinp. Mo'nn aplik li, li marse. Li marse. Ok? Aster, a bann dimoun slash izaze slash droge slash sipa ki, tou lerespe ki mo ena. Rod enn zafer, mo revinn lor koneksion, rod enn zafer dan ki zot trouve zot ena enn ti kapasite, devlop li. Fer mwa, par exanp, to fer bann get, soude, sipa ki ete, mons net, dimoun kone to. Sa kalite dimoun la, si, la. Samem, to ena enn talan, me dimoun la pou dir, "E, pa fer nanye, so bann get serye selman." E peye. Seki to fer, mo kas, I don't care, tank to pa pe bles dimoun, me to fer enn servis. Pou to dir, sa kalite dimoun la osi, nou ena. Me nou ena osi bann seki pli anba ankor. To konpran la? Nou ena dimoun ki travay souder, kouma to dir, ki met laport aliminiom, ki met ti, la, pa kone kouma zot dir sa, ti kare, anfin, toulezour mo tann sa, travay, an gro, wi, vwala. Souder, nou ena pint, bonbon pint, pozer karo. Tank zot pa pe kokin dan travay, sa mo revinn lor la, sa kou. Man, zot pe travay dan bel, bel lotel, bel, bel baz. Parski nou bizin travay, nou mank travayer, ofet la. Nou ena osi dimoun ki pena metie, ki pa pena metie, me telman ki, kouma dir, zot inn rant zenn, vwala, zot inn kit lekol, zot inn dan enn lankadreman kot leve trouv sem gramatin, pa'nn al lekol, pa'nn ena okenn, kouma dir, talan, okenn skills. Non, tou dimoun ena. Mwa, mo dir twa, ka pa'nn devlope, pa'nn devlope, pa'nn devlope, pa'nn gagn lokazion devlope, inn rant dan yenn avan. La, li vinn lanvironnman, wi. Inn rant dan yenn avan, pa'nn gagn letan devlope, pa'nn kone, li pa kone mem si pa li ena sa skill sa. E malerezman, sa boug la, li pe bizin tras gramatin pou li manz tanto. E pou li, li, sa vreman, li difisil, sa kalite dimoun. Ale, ki kapav fer pou zot? Parski mwa, mo'nn koumans aplik enn zafer. Get tou dimoun zete parfwa. Mo'nn aret pas mesaz dimoun zete. Mo prefer montre ki, wi, mo pe al ramas li, ale la, zet kouma to le. Mo prefer grandi bann dimoun ki pe ramase. Parski si ena de dimoun ki pe zete, nou'nn koumans fer video, de, trwa, kat, sink, sink dimoun inn koumans ramase. Be ariv enn ler, nou pa pou fini gob zot. Be mo prefer aplik seki mo pe dir, olie zis dir, "E, aret zete." Be plastik la ankor la mem. Li pa pou vinn ramas sa, li. Mo prefer ramas li, montre twa, ah, be, ay la, visibility is credibility. Ena dimoun dir, "Wi, kan to fer bon donasion, se pa gete, pa filme." Me nou montre. Me sa rezwenn boukou seki nou ti pe dir par rapor a soutien, par exanp, kan nou ena diskour moralizater, pa fer sa, pa fer sa, kouma to pe dir, pa zet isi, pa zet sa. Mem nou pe koze la. Se sa. Me kouma pe fer? Se sa. Me pena, defwa nou pena bann lexanp, nou pena, ek li vinn lor, taler la, to ti pe koz enn zafer ki mari serye, se nou sistem edikatif pa forseman adapte pou bann diferan skill set. Wi, e mo pe dir dimoun pa al lekol, non, bien sir. E, mo ti al lekol. Kouma nou ti pe dir, nou pena oriantasion la. Ek anfet, mo kone ki to ena vizion, enn vizion bien partikilie par rapor a sistem. Ek nou, nou dir, an gro, dan nou bann lasosiasion, ki bann zafer ki bizin sanze dan sa bann sistem la, pou li koumans adapte, pou ki soutien ki dimoun bizin, li adapte ek zot realite, ek zot bann bezwin osi. Donk, taler la nou ti pe koz diferan dimoun, kouma zot inpakte diferaman. Donk, Cindy inn koz so lexperyans, kouma li inn viv lor sime a enn moman. To'nn koz drog de rich, parski so pri, donk li aksesib. So pri, so kalite, so... Wi. Ek anfet, kan nou get sa bann zafer la, ladrog ki bien souvan pli ser, se, ale, pa forseman kokainn, kokainn extrememan adiktif, me si nou pran kanabis, par exanp, ki enn bann ladrog enn tigit mwin danzere konparativman a lezot, li touzour ena so bann danze, hein. Me diferan dimoun afekte diferaman par bann diferan sibstans, je pense. Dan ki sans? Dan le sans sosietal oubien dan le sans mantal? Wi, par exanp, bien rar ki to trouv enn bann video viral, enn dimoun sniff kokainn, ou enn dimoun pe fim mas ek li file. Ale, nou koz di ganja. Ganja. Inn deza gagn video kot enn dimoun inn fim ganja, inn tap dimoun? Non. Li vinn lor labwason. Me mwa pou al abord sa size la, parski gagn kas ar sa. Ganja. To fime tro boukou, to vinn letarzi, to pa anvi fer nanye. Ena dimoun fime pou dormi. Depan tip ki to fime. Wi, depan, depan. Me li touzour enn ladrog, kouma nou dir, me sof ki to bizin zis kone. Ek se souvan sa mo ladrog la ki fer dimoun per, li fer per. Ladrog. Samem. To vinn droge, samem. Droge. Me non, zis dimoun la bizin ase konsian pou li kone, e, mo pe tro fer. Ok, be nou diminie enn tigit, nou met enn serye. Li vinn lor, ek osi, diferan dimoun inpakte diferaman par bann sibstans. Kan enn dimoun ena kas pou li aste kokainn tou le mwa, par exanp, bien souvan, sa bann dimoun la pou ena kas osi kan zot fer fas lazistis. Zot pou ena kas pou pey avoka, zot pou ena kas pou fer sa sorti depi zot sertifika moralite, par exanp. Me dimoun ki ena mwins mwayin, be li pou inpakte diferaman. Donk, li pou pli fasil pou li fer prizon, par exanp. Wi, donk, bann diferan dimoun inpakte diferaman par bann diferan sibstans. Aster kan nou koz support, don't punish, ek nou koz sipor, sipor resanble diferan zafer pou sak dimoun. Kouma zot santi zot soutenir kan zot dan enn dife, par exanp? Mo ena bann kamarad, bann dimoun otour mwa, bann dimoun ki mo kontan. Wi. Wi, li vinn plis dan to circle. Me parfwa, bann dimoun extern ed twa plis ki to circle. Li depan, parski enn dimoun ki pros ar twa, li konn twa de la a la. Me bann dimoun extern, zot konn twa la. Me parfwa, you are taken for granted. Parfwa, dimoun pran twa for granted. Sirtou bann dimoun ki pros, parski bannla inn trouv to potansiel, zot inn trouve kot to'nn ale, me pa forseman zot vinn zwenn twa. Zot konn sa pou twa, zot konn zis samem la. Wi, mo konn twa fouter dezord, to res fouter dezord. Par kont, enn bann lezot dimoun, be, sipor li depan. E ankor enn dernie zafer, nou ti pe koz lanvironnman taler la. Li koumanse dan lakaz, sa. Akoz samem dimoun koz trauma ek heal. You need to heal. Enn dimoun ki heal, li, to kapav dir li balanse enn tigit. Lerla li pou dres so piti bien kouma bizin. Nou ti pran lexanp enn pie taler la. Enn ti pie, mo pa pe koz ganja la, hein. Pie koko, enn ti pie koko. Bien bon, si li traver depi boner, kan li tipti, mo zis kapav dres li, met sipor ar li, lerla li pous drwat. Me si li fini pous traver, li ena lao pe donn koko tou, me kouma mo dres sa? La, mo dir twa fran, li tro tar. Me bon, sa devinn sibzektif, an fet, pa forseman kouma ki touzour ena sipor la osi. Ah, voilà, la, touzour pena sipor, la, li bizin trase, me mem dan so traver la. Nosion realite bann dimoun. Se sa. Ena bann dimoun ki dan bann sitiasion kot zot kapav gagn sa bann baraz ki ed zot drese, kouma to ti pe dir, ek ena dimoun pa forseman, ek parfwa, nou koz sa osi, sistem pa adapte pou ki nou ena bann bon baraz pou met dimoun lor seki zot bizin. Cindy ti pe koz sa taler la, so lexperyans, li, 95, koumans konsonm ladrog, pa ti ena okenn, enn an pli tar, li anvi arete, pa ti ena nanye ki ti kapav ed twa. 95, hein, lane mo ne. Nou pe seye, nou pe seye. Kot kapav. Me, we, pou twa, kouma li ti ete, ki bann santiman ki to'nn gagne par rapor a pena laport pou tape, pena nanye? Kan to dan dife la, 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 la. Me eski a sa lepok la, dimoun ti pe anvi ede oubien ti avek madiag? Enn zoli kestion, la. Eski a lepok, dimoun ti pe anvi ede oubien ti pe dir, "Ah, to pran ladrog, to enn dimoun mari serye, twa"? To enn droge! Non, non, non. E kan, a lepok, mo rapel, mo ti al lopital, lopital mem la, lopital mem pou get mwa, mo bizin kraz casualty. Zis pou get mwa, zis pou oskilte mwa, pran tansion la, zis bann zafer sinp la, pran tansion, pik pous, pa gete, casualty la inn demoli, lerla inn vinn pran mwa kont. Deziem, dir non, pa pou kapav get la, bizin amenn mantal sa. Mo rapel mo pe roule lor sa la. Avan mo ti dan taxi, pe defons dom la. Oh, kout pwin, mo pa pe kapav, pa pe kapav res anplas. Mo lase, mo nek inn pran, mo fons, fons dan lipie. Pa'nn kapav atase, pa'nn kapav atas sang, nanye. Pa pe kapav, pe marse, pe rap, rap lipie, pe ale. To fer taxi la vinn dekapotab. Erezman, erezman, boug la inn konpran, anfin, pa ti dekapotab, li pa'nn resi vinn dekapotab. Mintnan, dir dokter la pou vinn 1 er. Frer, depi pa 9 er nou laba, nou'nn al Rose-Hill, nou'nn al Sant Solidarite. Sant Solidarite pran mwa, inn amenn mwa Candos. Candos, inn repran mwa, inn amenn mwa, pa lanbilans, hein. Dir mwa, ma pran loto, amenn mwa BSH. BSH pou zwenn ek X dokter. Wi. X dokter la pa ti ankor vini, mo pe mor, mor dernie degre, koumans pe vomi ver. E lerla, mo dir, mo oblize dir mo mama, pa pe kapav tini, mo pe mor. Donn mwa 200 roupi ar twa, kan mo fini, mo vini. E par malsans, premie marsan mo ale, mo bliye pran kas transpor. Get sa, bliye pran kas transpor. Manier bann drayver la ti inpe korek ar mwa, parti Rose-Hill, parski mo ti dir zot pou al lwin. Lerla bann fer trin, resi amenn mwa ziska Beauséjour par la. E lev mwa, mo'nn bave dan loto, mo'nn dormi, mo'nn feb, feb net, inkonsian. Bouz mwa, dir mwa inn arive. Aster inn arive la kot li, li pou desann mwa, inn tap mwa osi la. Anfin, rap rap lipie, inn ale, resi ale, resi gagn seki bizin. resi manze, soulaze, ler mo get li, pena ariv 4 er. Mo amenn lor mwa kaz depi avan 1 er, me li pa pran so letan la, mo panse BSH, mo se dir, oh. E sa, se mari interesan pou, kan nou get sa parkour Cindy la, par exanp, Cindy ti pe depann lor bann servis ki existe dan piblik, dapre mwayin ki li ena. Si nou get enn dimoun ki ena kas plintin, li konsom kokainn, li koumans gagn problem, enn konsomasion problematik ar kokainn, par exanp. Eski zot panse ki so parkour pou parey avek seki, definitivman pa. Souvan nou dir sa, diferan realite inpakte bann dimoun diferaman. Savedir enn dimoun ki ena kas, li ena enn konsomasion problematik ek kokainn, li pa pou forseman bizin al lopital, tourn ver bann servis parey. Non, me nou get sa, parski li kapav afford. Boug la inn rinte, inn gagn so kas, seki li fer, ah, depann, pa tou dimoun rinte pou gagn kas. Wi, wi, nou pa pe koz bann Me pou te dir, mo ena sant osi, sant kot gagn bann donasion, inn amenn nou avek dokter prive, kot dokter la dir twa fran, li abitie travay ek metadonn, li pa kone ki pou donn twa. E mwa, konprime ki inn donn mwa, se enn konprime, kouma enn fwa mo'nn dir, mo krwar lor fwa la mo'nn dir sa, se, mo'nn demann enn kamarad, e ki mo bizin dir bann dokter la. Dokter la pa pe kone ki pou donn mwa. Me mwa, kouma mo kone ki mo bizin? Wi, se enn mank linformasion, la. Me se sa, me kan li pa vinn lor li, li pa vinn lor twa, li pa vinn lor li. Boukou dimoun pa realize kan ena sa kas la ki disponib pou twa, pou ki to kapav aksed a bann diferan swin, be to parkour vinn boukou pli fasil. Kas donn twa opsion. Wi. Kas donn twa opsion. Se sa. Si to anvi fer enn zafer extra, be prepar twa pou depanse. Ek se pou sa ki tem sa lane la, non selman tem internasional, ki dir nou kouma nou bizin reziste represion ek build care, fer bann swin grandi, bann opsion pou soutenir dimoun bizin boukou pli larz, parski li pa normal ki zis kas fer enn diferans lor ki dimoun gagn akse. Ek sa, se enn nosion ki extreman inportan. Ek se pou sa ki nou dir, to'nn trouv sa tem ki nou servi la, se to'nn trouv dimoun la, to'nn get dimoun la, me eski to'nn trouv li? Se parski nou pa trouve sa zafer ki opsion pa forseman disponib pou tou dimoun parey. Ek samem ki nou bizin fer grandi, ki li opsion pou fer dimoun la konekte ar limem, konpran, al dan lanatir, kouma twa to dir, si dimoun la li anvi sa, si dimoun la bizin build so circle, tou seki ena otour de li, sa li mari inportan, si li bizin al lor metadonn, me oubien si li pa anvi al lor metadonn, li anvi enn lot sibstans ki pou ed li. Sa se bann zafer ki nou bizin koumans devlope, ki nou bizin koumans reflesi lor la. Taler la, nou ti pe koz droge. Ki bann, Cindy, par exanp, ki, kan enn dimoun dan lepase ou mem aster, dir twa to enn droge, ki sa santiman ki vini la? Deza, parfwa pa zis dir mwa, kan mo trouv sa lor media mem, mari, kouma dir, li pe denigre mwa, kwa. Li denigre. Li kapav pe dir sa pou enn lot dimoun, me kan mwa mo pe tann li, be li pe denigre mwa osi ansam. Twa, li kapav pe koz pou dia, enn exanp, hein, enn exanp. Mo dir pa ki to enn droge, hein, mo pran enn exanp. Wi, wi, wi. Mo dir mo vinn dan to ver la. Wi, sa, mo vinn dan to ver. Ale, ok. Vwala. E li kapav pe koz pou dia, me mwa, mo santi mwa ofanse. To konpran la? E pa zis ofanse, mwa, di ki mo kone ki mo bizin servi, mo pou repran dimoun la. Ena dimoun, pena dimoun, ena minis, pena minis, sorry, mo pou koup twa, mo pou redir twa, mwa. E sa mo la inn aret servi lontan sa. Nou servi tel mo aster, aster nou met dimoun avan. Dimoun ki itiliz prodwi psikoaktif, dimoun ki itiliz prodwi, dimoun ki itiliz prodwi ilisit, pe inport, me se sa. E mo evit servi sa la, drog la isi, ki fer, parski fer dimoun per. Alor, lerla mo dir psikoaktif, Doliprane. Vwala. Ena drugstore. You go to the drugstore. Ya, drugstore, non? Farmasi, drugstore. Me nou tou bann droge, ofe. Vwala. Zot pa met sa dan zot sigaret, si nou vinn lor lalkol, lalkol se osi enn sibstans ki alter. Donk, ninport ki prodwi ki alter nou mood ek nou fason nou servo fonksione, tou bann prodwi simik, li enn ladrog. Donk, nou Enn bann ladrog ki plis konsome dan lemond, se disik. Wi, disik. Disik. Kontan disik. Ek anfet, nou revinn enn tipe koz enn zafer taler la, ki se sa lipokrizi la ki ena otour de bann sibstans. Nou pou ena tandans pwint ledwa enn kalite dimoun ki servi. Akoz mwa, mo pa servi sa, sa vedir pa bon, sipa ki. Me ena ankor enn zafer la. Fek mazinn sa. Nou ti pe koz lor ede, sesi, sela. Kifer dimoun pa ede? Mo fami dan beze, ena enn lot dimoun mo pa kone dan beze. Kisannla to pou ed avan? Enn kestion pou zot tou la, hein. Zot tou, ninport kisannla. Nou koz ipokrizi, nou koz tou zafer. Ena de dimoun devan mwa. Toulede dimoun mem la. Toulede zot valer parey, toulede, we, lame, lipie, sesi, sela. Me enn la to fami, enn la enn dimoun to pa kone. Enn pe, to pe bizin, li swa wi, swa non la, hein. Enn kan to pou ramase, lot la pou perdi so sans. Lakel to pou swazir? Wi, dimoun swazir fami. Be dimoun, akoz sa mo dir dimoun, build enn kominote kot kouma tou dimoun santi zot included. Mwa, mo ti pou pran mo fami, mo pa konn lot la, mwa. Me sa pa fer mwa vinn enn move dimoun. To konpran, mo still pe ede, me sof ki aster mo konpran kopin kopinn kot sorti. Trouve la? Trouve la? Dimoun pou get kominote, me si tou dimoun deza dan kominote la, be tou dimoun, to pou fer tou pou sey ed toulede. Par kont la, to pou dir, non, be, konn li mwa ta. Moris enn. Me sa, mo gagn linpresion, li inpe itopik, parski pa tou dimoun ki trouv tou dimoun egal, se. Be la, li la, be aster kifer nou pa trouv tou dimoun egal? Sa, se vinn dan lasosiete, parski tou dimoun, zot kontan met zot siperyer, ena dimoun santi zot inferyer. Be dan to kominote kamarad, to dimoun to bien frekant kamarad, dan to group kamarad, eski ena ki siperyer oubien tou parey? Tou parey. Le bi la, nou fini gagne, se zis, kifer nou koz koze enn dimoun? Parski mo pa konn li. Par kont, si mo konn, ale, mo pa konn Cindy, sipa ki ete, mo dir, we, be, Dorian, ta, fam la Dorian, pe rod mwa, si Dorian, sipa ki. Mwa, mo metod dan mwa, mo yenn, mo kontan lot, sakenn ena yenn. La, si nou tou, get la, mo konn twa. Mo kone si enn dimoun vinn koz move lor twa, mo dir, "E non, to kone, li pe ede." Parski mo konn twa. Me alafin, sakenn, people just want to feel seen, heard and understood. Samem tou. Build enn kominote, sa, mo pa pe koz kominote relizie, pa gete la, hein. Me sa trwa zafer ki to'nn dir la, se samem ki nou dir kan nou dir bizin build care. E kan nou bizin soutenir, pa pinir. Se samem. People want to be seen, heard and understood. E sa, se trwa zafer ki extrememan inportan. E kan nou ena sa divizion, dimoun servi ladrog, sa pa nou, e ki nou pran konsians, me ki ete sa enn ladrog, kifer dimoun pran li, nou tou dimoun galoup ver plezir ek sey sove depi soufrans, kouma dir. Eski tou dimoun fer sa, tou dimoun fer sa, dan diferan fason ki nou anvi. Imin li koumsa. Nou anvi plezir ek nou pa anvi soufer. Ek se koumsa mem ki nou angaz dan bann diferan aktivite, et cetera. Me sa trwa zafer la extrememan inportan kan nou koz soutenir, pa pinir, parski se sa mem ki fer ladiferans pou tou dimoun, anfet. Ek dan sa konversasion la, kan nou pe gagn sa, anfet, enn zafer ki resorti, se ki nou tou servi ladrog, anfet. Ke se swa de fason, nou tou met ni sa, nou tou met ni sa, nou tou servi sibstans, ki li lalkol, ki li sigaret, ki li enn lot prodwi. Nou tou ena fason, mem si enn detanzantan to bwar enn ver, to servi ladrog. Se zis ki sa mo la fer dimoun extrememan per, ena mari boukou stigmatizasion lor sa mo ladrog la. E se sa ki fer dimoun fer, an sa bann dimoun ki servi ladrog sa, sa bann la, sa pa nou sa. Me kan nou asize, ki nou pran konsians, e anfet, nou tou servi bann prodwi ki anvi fer nou gagn sa, nou tou engage ladan, be anfet, se zis ki klas sosial, lexperyans ki diviz nou, anfet. Aksesibilite a bann zafer ki diviz nou, soutien ki nou ena otour de nou ki diviz nou. Me li pa neseserman prodwi, hein. Mo gagn nisa lav lasiet. Zis mo anvi trouv zafer la prop. Li enn nisa. Bon, vwala, li pa neseserman enn prodwi, sipa ki ete. Apre, ena diferan tip depandans. Ena depandans a sex, depandans a bann lekran, ena depandans manze, ena depandans pornografi. Tou sa bann zafer la existe, ek nou met zis lanfaz lor ladrog la, ek nou pa trouv diferan kiksoz osi ki existe otour, ki osi problematik, me sa zafer ladrog la, avek zistwar ladrog, kouma li'nn vini, ek dimoun ki servi ladrog, nou'nn met zot dan enn kaz, ek nou'nn relie tou problem sosiete zis ek sa bann dimoun la. Se sa ki fer ki nou ena sa divizion la, kouma dir, ek se sa ki enn gro problem, alor ki, an vre, dan le fon, be, nou tou servi ladrog, ek nou tou engage dan bann zafer. Me twa, to travay a CUT, to support, parski to travay lasosiasion CUT. Si mwa, mo pa travay a CUT e ki mo anvi ed bann dimoun, ki lapros mo sipoze ena? Be, an fet, nou revinn a sa zafer, people want to be seen, heard and understood. Lane dernier, kot CUT nou ti pe fer enn resers, donk nou ti pe interviewe, nou'nn interview 200 dimoun ki lor program Esanz Sereng, donk ki pike mazoriterman. Ek mari boukou dimoun ladan inn dir nou kouma, an fet, mwa, seki mo bizin, se zis enn lekout, an fet. Si mo ti zis anvi enn zepol, ek mo ti zis anvi sa soutien la. Parfwa nou krwar ki zafer ki nou kapav fer pou ede, se lwin, koumsi mo bizin angaz mwa dan enn lasosiasion. Wi, mari serye angaz dan bann zafer sosial. Me se pa forseman sa, se sanzman, li koumans ek noumem, kan nou sanz nou regar lor dimoun ki servi ladrog. Se sa. Wi, kan nou koumans dir, tann sa zafer droge, et cetera, ek to dir enn dimoun, e, nou bizin pa servi sa term la, se bann dimoun avan tou, se bann dimoun ki servi ladrog. Enn dimoun, li, ki ena enn labitid. Se sa, exakteman. Toksikomann, sa la, se bann zafer ki, kouma dir, degringole, denigre. Me ki nou bizin dir? Dimoun ki servi ladrog. Dimoun ki servi ladrog. Wi. Bon, basically, mem zafer la. Se sa. Wi. Wi, non, me se sa nosion droge ki otomatikman enn zafer negatif vinn dan to latet. Kan to met dimoun la avan tou, li sanz enn ti... Wi, zis enn, wi, wi, wi. Se pa tit la, se ki li pe fer. Se sa, se dimoun la, nou pe met imin. Kan to met imin la avan tou, li sanz tou regar ki to ena lor sa dimoun la. Ale, mo met li dan mwa, mo term la, pou, si ena ankor dimoun kouma mwa, mo sir, inpe kouyon parfwa. Pena bon ek move dimoun. Savedir, to pa enn move dimoun, me to'nn fer enn aksion ki, dapre sosiete, trouv move. Vwala. Savedir, to departaz dimoun la so lidantite ek so laksion. Vwala. Exakteman, se sa ki extreman inportan. Mons, mama, vinn, wi. E se sa mem ki nou kapav koumanse pou fer enn sanzman, pou ed dimoun ek lasosiete, se sanz nou manier vwar lesoz, ek apre, tigit tigit, kan nou fer sa bann zafer la, se sa mem ki build sa ker la, ek nou koumans sanz sosiete, sanz fason nou trouve, me li vinn avan tou ek fason nou abord bann zafer, ek apre, pli tar, lerla, dimoun tigit tigit, kan zot koumans konpran bann anje, et cetera, zot kapav angaz zot diferaman. Me premie zafer ki nou kapav fer pou nou ede, se sanz noumem fason nou trouv kiksoz. E ofet, kifer dimoun per? Kifer dimoun per? Parski nou kapon. Non. Parski lignorans. Wi, nou pa kone, an fet. Ek pa kone. Stigma ek pa kone, savedir lignorans, pa kone, avek pa konn kiksoz la, avek plis to stigmatiz dimoun la, stigmatiz kiksoz la, sa amenn twa, li alimant laper. Kan to pa konn enn kiksoz, be forseman. Wi, wi, wi. Ek dikou, fason ki to kapav ede osi, se to ransegn twa. Vwala. Donk, kan to kas sa bann laper ki to ena la, be nou koumans sanz nou regar, fason ki nou trouv kiksoz, ek sa, to kapav koumans ed sosiete, ed dimoun, ek ed sanz dimoun otour de twa osi. Bon, enn dernie zafer pou dir, ler mama mo vinn bwi, nou ti koz sa dernie fwa, ena de realite. Enn kot nou ete aktielman, ek lot kan to pran sibstans, swa kan to dan to lemond, ena de realite. Me kan to dan nisa, get mwa, mo montagne, mo donn. mari top, swa ganja, kokainn, lot, lot. To rant dan enn lot realite la. Me dimoun kontan res laba e zot repran pou zot al laba. Li enn destinasion sa. Parski zot pa anvi, zot pa trouv sa realite ki zot ete aster la serye. Zot sove, escapism. Me si to'nn fer sa realite la vinn serye net. Bon, mo pa pe dir touletan to pou res isi, hein. To pou touletan bounce, me to pou vizit sannla inpe mwins. Pou li, to konpran? Me kouma to fer sannla vinn serye? Konn twa, frekant lanvironnman ki twa to'nn swazir, fer bann zafer ki to kontan. Do what you love, love what you do. Lavi sinp. Nou ki konplik li. Me to ena rezon, me mo panse ki avan ki nou resi ariv la, se enn long journey. Sak kiksoz li sanze. Mo panse enn montagn. Li inpe itopik seki to pe dir, me avan ki nou resi ariv la, me mo krwar ladan. Parski get sa, ale, dimoun trouv Peter Booth, se lexanp mo ena, hein, dimoun trouv Peter Booth, sa zame pou kapav monte sa. Lerla zot fini zet zam. Me tandi to'nn koumans li, bro. Li step by step sa. Mo pa pe dir twa fer enn pa to al lao. To fer li tibout, tibout, parski montagn li pou montre twa pasians. Personn pena pasians zordi. Natir donn zot pli bon lexanp ki ena. To konpran? Ena disiplinn, ena manz early, premie challenge ki ena, ki to fer, to retourn lakaz? Non. Teamwork makes the dream work, sakenn ed sakenn, montre twa tou, ofet. Mem sa larivier la pe montre twa ki tou zafer enn faz, sa delo ki kot sa ros la la, li pe al laba la li, zame li pou res anplas li. Me zot bizin bouze, go with the flow. Be like water, my friend, Bruce Lee ti dir. To konpran? Met twa dan cup, to vinn cup la, met twa dan boutey, to vinn boutey la, to bizin Met twa dan larivier. Met twa dan larivier, to dormi la. Alor, pou termine, li ti inportan ki sakenn pas enn dernie mesaz ki li anvi, de fraz maximum, a zot kominote, a dimoun ki pe get nou. Cindy, ki mesaz to anvi fer pase? To koumans par mwa mem. Mwa, mesaz zordi ki mo ena pou pase, se ke kan zot pe trouv enn dimoun dan enn sitiasion de vilnerabilite, savedir li kapav pe, kouma nou zot dir, zonbi, be esey plito ed dimoun la. Pa nek tir telefonn, filme, fer buzz. Trap telefonn, fer 114 plito. Vwala, sa mo mesaz. Apre, aret ziz dimoun. Me si mo mesaz pou rezwenn seki Cindy inn dir, mo panse li siper fasil pou ki nou ziz dimoun parski nou trouv zot online, et cetera. Mo panse nou tou nou kapav ed nou prosin de nou fason. Li pa oblize enn gran zafer, pa oblize aste enn lakaz pou kikenn. Mo panse li koumans par noumem, anfet, avan tousala. E mwa, le bi, se pa fer dimoun kit enn sibstans, se zis fer li vinn touch ar li mem pou ki, kouma dir, li pa frekant zafer la souvan. Li fer so par dan sosiete, ed so fami, ed li mem, ed so kominote, samem tou. Me avan tou, li bizin konn li mem avan. Donk, pran kont, do what you love, love what you do. Mwa, mo mesaz se, nou aret pini dimoun pou zot abitid de konsomasion. Donk, dimoun bizin soutien. Aprann get dimoun ek enn lot regar. Ek osi, nou aret ferm dimoun pou sinpleman enn konsomasion ladrog. Parski nou tou nou servi ladrog. Eh, to dir mari vit.